victory meŋ na. A ko a be a yitandi la parti la ko inshallah niŋ ŋa n na victory soto. Ñaani Jah, miɗen keewi problèmeaji poɗɗi ligge. A ko Ñaani Jah ye problemolu soto i ñanta meŋ dookuu la. So a yii hannde meeting o waɗa Caamen ko rafi laawol, miɗen potnoo naw meeting o min mbaɗa mo Budugol e Ngeden. A ko niŋ i ye a je Caamen meetingo keta jaŋ bii, a ko siloo le maŋ soto, niŋ wo nte nuŋ i ñanta a ke la nuŋ Buduk o jom. So jooɗiima yo won first thing makko o annda Ñaani Jah alaa laabi. A ko a si a loŋ ko Ñaani Jah siloo ti jaŋ. Ñaani Jah alaa courant. A ko kuuraŋo te Ñaani Jah. Ñaani Jah alaa lopitaan, sabu ko cuuɗi ɓolingol ɗo ɗi ngalaa lekkeele. A ko lopitaanoo te Ñaani Jah, buŋ keseŋol le bi jaŋ, boroo te kono. To Ñaani Jah, miɗen nganndi five point agenda UDP. A ko Ñaani Jah ye a loŋ ne ko UDP la five point agenda. Ñaani Jah ko ɗum woni affaire ndema. A ko wo le mu sene kuwolu ti, senelaalu. Si min nganndi si tawi woni en keɓii laamu UDP. A ko niŋ Ala ye a ke ŋa UDP mansakundaa soto. Miɗen njiɗi o accira hakkille he remooɓe Ñaani Jah. A ko Ñaani Jah senelaalu a si hakkiloo tu i to baake. Si ɗon yawti. A ko niŋ wo tambita. Miɗo yiɗi anndu ɗum direct ko His Excellency Lawyer Darboe. A ko a lafita ka a londi Lawyer Ousainou Darboe la ko. Na waɗi ɓiɓɓe Caamen ɓe ngannduɗaa hoore ma heɓe lippe sabu makko. A ko Caamen diŋolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be buutee kaŋ Ousainou Darboe la kuwo la. Jemma he ñalawma heɓe mbaɗe target sababude Ousainou Darboe. A ko i be target kaŋ Darboe la kuwo la suuta tiliŋ. Te ɗum homo foti annde na waɗi ɓe ngannduɗaa hoore ma hannde palasiiji maɓɓe na mbaɗa terminate sababude Ousainou Darboe. A ko Caamen kol diŋolu joo bi jee i la palaasolu ye terminate le, i ye bayi le because of UDP. Te ɓeen heɓe njogii right waɗgol support UDP, te UDP ko Gambian political party. A ko wolu ye right soto le pour ka UDP support because banku diŋ party o le. Kono ko ɓe mbaɗi ko UDP support, taki kala ko ɗum foti heɓe liggeyaaji maɓɓe hannde ɓe ɗum kaɗa. Bari i be UDP meŋ na, wo le ye a tinna i ye bali i la dookuwolu la, i ye bayi. Nganndaa noon Darboe, so yimɓe ɓe minen mo ndarani e naange, haɗa to ɓuuɓiri to, so a yehii to ɓuuɓiri to, ciwtoraa min. A ko a be a yitandi la le ko niŋ mooloo te tiloo to, niŋ i taata dubeŋo to, i si hakkiloo fayi kaŋ. Ko haaltee ko noon na heewi. A ko diyaamoolu siyaata. Te haalooɓe na keewi. A ko diyaamulaalu fanaŋ siyaata. Ko njiɗ-moo-mi yamir rek. A ko a lafita meŋ danda la. So jooɗiima ne. A ko niŋ a siita. December 4th. December 4th. December 5th. December 5th. Victory o so konte. A ko niŋ victory be a konte la. A tawan Ñaani Jah na tawa e top rank he. A ko Ñaani Jah be ke la first, inshallah. Si Allahu Laamɗo jaɓi. A ko niŋ Ala sonta. Ko wanni kam tayal seeɗa rek. A ko meŋ ye ate tayalindi domandiŋ. Kono ground o wayi ni. A ko ground o be ɲaameŋ. Ko mi heɓaani transport addude yimɓe am ɓe pour ɓe ngara ɓe tawe meeting o. A ko transport le maŋ soto pour ka taa ka a la moo yoronda naŋ ka i naati meeting o. Tayal haa ɓurti. A ko wo ye a tayalindi baake. Wassalam. A ko assalam. Jërëjëf. A baraka Aruna. Aruna, a jaaraama. Saayiŋ n be naa diyaamulaa doo miŋ kumandi la. O wii leɓo goɗɗo mbo o noddata o. A fanaŋ mu musoo doo le ti. O wii ko debbo. I ka a fo a ye Aji Siise. O wii Aji Siise o wiyetee. A fanaŋ si naa naŋ. A ko gorko. Ok. A ko kewo lem. O wii ko gorko Aji Siise. Aji Siise. Aji Siise. A si naa naŋ. O wii ngaraa kala to ngonɗaa ar noddu he yimɓe ɓe. Lo, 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 lamoy. Ok, sa yajubi. Yajina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa Aji Siise wii, a'uzu billahi, a ko, a'uzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Rahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم. Siratal lazina an'amta alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ghayril maghdubi alayhim walad dallin. آمين. Amin. Kon mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. A ko a be moolu bee kontoŋ na, o wii mo salmina yimɓe ɓe fof. Ñu ngi koy dalee ci kilifa gi. O wii ɓe ɗum puɗɗora he mawɗo o ɗo. Nga xam ne tey si tey. O wii saa'i hannde hannde. Mboolem ku fi nekk ak ku xam ne ñëwul it. O wii kala gonɗo ɗo yo mbo araani. Tey mooy sa kilifa fii. O wii ko makko woni mawɗo ma he o ndaje ɗo. Kon salaamu aleykum bi ci moom lañ koy tàmbalee. O wii kon salminaango ngu ko he makko fuɗɗorte. E ko jiital ci nuyoo bi. O wii mbo e tawa heen he salminaango he. Ak mboolem ku mu àndal. O wii kala mbo o ardi ne. Ak mboolem ku ko fi fekk si. O wii kala mbo o tawi ɗo ne. Ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci gannaaw it te bëggoon a ñëw te war a ñëw te mënuñoo ñëw. O wii kala gonnooɗo ɓaawo mbo faalaa ar ne, o waawaani ar, mbo mo salmina. Ngeen baal ñu àq nag, jataay bi dana yàgg. O wii njaafoɗon noon, o wii jotaay ɗi waawi o ɓooya seeɗa. Ndax foog ñu am lu ñu wax. O wii ɓay ko maa ɓe keɓa ko ɓe kaali. Xam naa man si suma bopp sax de. O wii makko mbo anndi makko hoore makko. Mosuma taxaw ci wax. O wii ci meeting pour wax. O wii o meeɗaa daro he meeting pour lebbol. Moo tax wax sax jaaxaloon na ma. O wii ko ɗum waɗi lebbol taadi o jaanni. Waaye nag xol bu sedd. O wii kono ɓernde ɓuuɓnde. Tax na. O wii waɗi haa. Su ma mën da wax itam. O wii ko waawaani ko leb fof. Danaa jéem. O wii o etoto. Ndax man. O wii ɓay makko. Ñun de ay taalibe lañ. O wii maɓɓe ko ɓe taalibe. Jàng Alxuraan. O wii ko janngugol Alxuraan. Dem tool. O wii yahgol gese. Loolu rek lañ xam. O wii ko ɗum tan ɓe nganndi. Waaye nag wolof dafa wax ne. O wii jolfuɓe mbii. Lëg. O wii lëg. Su lekkee alum. O wii sa yii wojere ñaami, mi anndaa hoko woni alum. Lëg su lekkee alum. O wii wojere si ñaami alum. Na ko gërëmee coy. O wii yo ɗum, o wii boje si muuɗi nelɓe, yo yettu cooji. Ndax lu tax suma wax boobu? O wii ko waɗi haa kan makko haala. Mosuma taxaw ci meeting pour wax. O wii o meeɗaa daro he meeting pour o leɓa. Mosuma campagne. O wii o meeɗaa waɗ campagne. Mosuma yéeg ci oto pour politique. O wii o feeɗaa jol he moto o waɗa politique. Waaye nag. O wii kono noon. Ousainou Darboe. O wii Ousainou Darboe. Jaral na ma taxaw ci mbooloo wax. O wii jarani yo darogol hannde he mboolo o leɓa. Ndax lu tax? O wii hoko waɗi? Ñi de wax ci politique. O wii leɓooɓe he politique. Dafa am lu ñuy wax. O wii waɗi ko ɓe kaalata. Fekk politique. O wii taa politique. Mooy nañ ànd. O wii ko ɗum woni yo en njaadu. Nañ ànd nag. O wii yaadugol noon. Mbooloo la. O wii ko mboolo, ko yimɓe. Kon ñu ngi wax kilifa gi na ko. O wii nden ɓe mbiya kilifa o. Li fi ñi jaar nii wax. O wii ko rewɓe ɓee ɗo ko kaali ko. Mooy tey si tey. O wii ɗum woni hannde hannde. Ñaani Jaa. O wii Ñaani Jaa. 95% bu ne. O wii 95% kala. UDP la. O wii ko UDP. Ndax man de. O wii makko. Mosuma doon opposition. O wii o meeɗaa won opposition. Ragaluma ko te duma ci fen. O wii o hulaani ɗum te o fenataa. Dara ma jaral fen. O wii te ɗum jaranaani o fen. Mosuma sànnil opposition. O wii o feeɗaa fenano opposition. Waaye bii yoon nag. O wii kono ngol ɗo. Su fekkee Ousainou Darboe mooy opposition. O wii tawi woni ko Ousainou Darboe woni opposition. Maak samay taalibe ak samay jabar ak samay doom. O wii makko he taalibaaji makko, he ɓiɓɓe makko, he ɓeynguure makko. Ousainou Darboe la ñoo sànni. O wii ko Ousainou Darboe ɓe perantoo de. Ndax lu tax? O wii ko ko waɗi. Man. O wii makko. Suma daara bi. O wii daara makko. Bi ko suma baay sañceeg léegi. O wii bi baa makko darni o hannde. 50 at. O wii heɓi duuɓi 58. Ren. O wii duuɓi 57. Daara ji. O wii daara o. Mosta manqué 70 gune. O wii o feeraa waas sukaaɓe 60. Mosuma cee xam ndimbal. O wii o feeraa heen heɓ ballal. Du ci nguur. O wii wonaa laamu. Du ci kenn. O wii wonaa hay gooto. Waaye jógee fële. O wii Caamen fii, doomi Caamen. O wii Caamen bëgg Ñaani Jaa, jógee fii ñëw ci suma daara. O wii neɗɗo immora Caamen ɗo, jibinee ɗo, yaha to daara makko to. Mu ne man de damay liggéey ci éducation. O wii ko éducation o liggotoo. Damay liggéey ci projet. O wii ko projet o liggotoo. Dama doon dimbale woy daara yi. O wii ko wallannooɗo ɗum woni jannginooɓe daara. Ma ne ko, ah, man de am naa daara. O wii makko ne omo jogii daara. Mu ne ma ndax mën naa la gis xale yi? O wii ndaw mbo waawi sukaaɓe ɓe. Ma ne ko waaw, waaw, mu gis xale yaa ngi jàng. O wii eey, o yii sukaaɓe ɓe njannga. Mu ne ma ndax seen dëkkuwaay bi nu mel? O wii hono koddirgol mon ngol woni ɗo? Ma wan ko dëkkuwaay bi. O wii o holli o noon no ɓe koddiri. Mu ne ma kan moo leen ay dundal? O wii hombo ñamminta ɓe? Ma ne ko man maa leen ay dundal ci li may bay maak ñoom. O wii ko makko ñamminta ɓe ko ɓe ndemata. Suñ feebaree kan moo leen ay faj? O wii ɓe lamndii o si ɓe paama hombo ñawndata ɓe. Ma ne ko man mii ci li may liggéey maak ñoom. O wii ko makko e maɓɓe ko ɓe liggotoo ko, ko heen ɓe ñawndotoo. Mu ne ma awula ci benn ndimbalal nguur. O wii ndaw o heɓaani heen hay ballal laamu. Ma ne ko xanaa nguur, ndimbal lu daj ñépp. O wii kanaa ballal keɓngal yimɓe fof. Waaye ndimbal loo xam ne pour daara rek moo ko tax a jóg. O wii taa ko ndimbal tan, kaa ko wallugol ngol ngannduɗaa taa ko wallugol daara rek waɗi haa ngol immi. Mosuma koo xam. O wii o feeraa ɗum heɓ. Mu ne ma. O wii o. Man de fas naa yéene pour dimbale la ci kuy xam ne day dimbale daara. O wii makko de o anniyiima pour o walla o pour wallugol daara. Moom nag. O wii makko. Mu ngi wéeru. O wii mbo ɓaari. Ci Ousainou Darboe. O wii kono ko e Ousainou Darboe o ɓaari. Ci wéeru te dimbale woy daara yi. O wii ko he ɗum o wallirta ɗum woni Garaaɓe. Ma ne ko, haa, mu ni ma waaw. O wi o haa, o wi o eyi. Ma ne ko nag, o wi o, mosuma yéeg ci oto politique. O wi o feeraa ƴeeŋ he oto politique. Te it duma yéeg ci oto politique. O wi te o jolataa he moto politique. Duma takk drapeau ci suma buntu kër. O wi o humataa drapeau galle makko, dammugal makko. Ndax man tool yi. O wi makko gese ɗe. Téere bi. O wi dewtere nde. Jàkka ji. O wi he jakka o. Mooy suma affaire. O wi ko ɗon woni ligge makko. Mu ne ma waaw, baax na. O wi wonaa problème. Ñu dem bés, bis bu ay. O wi ɓe njehi haa ñande wonde. Mu yónnee fa oto. O wi o neldi ɗon moto. Andil ma ciment bu bari. O wi indini o masiŋuuji keewɗi. Indil ma suuf. O wi o indini o, o addini o simenti he leydi heewndi. Indil ma xeer. O wi addi kaaƴe. Ne ma xale yi seen tëddaay bi dafa xat. O wi sukaaɓe ɓe no mbaalorta ɗo ni ɗi faaɗi. Balaa ma lay dimbale ci dund, ma dimbale la ci dëkkuwaay bi. O wi ɗo e mino ma walla no mbuurirɗaa, mi wallu ma no mbaalorɗaa. Ma ne ko man ci dëkkuwaay bi sax laa gën a soxla. O wi makko tigi ko noon o waalori, ko ɗum ɓurani o taw. Mu tabaxal ma ñeenti néeg ci suma daara ji. O wi o darnani o cuuɗi nayi. Mosuma koo xam, mosuma koo xam. O wi o feeraa ɗum anndu. Kon nag. O wi kono noon. Su fekkee ki ma ko defal. O wi si waɗi baɗanɗo o ɗum. Dafa wéeru ci Ousainou Darboe. O wi dow Ousainou Darboe o ɓaari. Man maag li ma bokkat ak li ma xam yëpp ñu tëdd ci Ousainou Darboe. O wi makko ne kala ko o renti o, kala ko o wondi o, ko bokki fof ko e Ousainou Darboe. Da ko ca tegal ne. O wi te mbo heen tegana. Ñaani Jaa ñu ngi nii. Ñaani Jaa ɓee ni. Nañ ñu dimbale. O wi mballen. Nañ ñu dimbale. O wi mballen Ñaani Jaa. Te ñun gune si, ñun sëriñ daara yi. O wi seka maɓɓe jannginooɓe daara. Sonn nañ ci daara yi léegi de. O wi ɓe tampi he daara he de. Sonn nañ ci daara yi trop. O wi ɓe tampi he daara he. Bëgg nañ ku ñu dimbale ci daara yi. O wi te ɓe faalaa wallooɓe e daara he. Jigéen ñi itam. O wi rewɓe ɓe. Nañ leen dimbale. Mballen ɓe tigi. Ci machine yi wal. O wi he masiŋaaji gunooji. Machine yi soq. Masiŋaaji cottooji. Borehole. O wi yo borehole. Ñun suñ dëkk bële. O wi maɓɓe saare maɓɓe ɗo. Am na projet bu ñu gasal borehole boo xam ne 50 mètres yi ndox la. O wi waɗi projet gasanɗo ɓe ndiyam metareeji 7. Waaye ñetti pompe la ñu ca mën a defal. O wi kono ko pompiiji tati tan o waawi heɓ. La ca des xattanu, doole xattanu ko. O wi ko heddi ko doole mbaawaa. Kon ñu ngi wax Ousainou na ko. O wi nden ɓe mbiya Ousainou ne. Bëgg nañ suñ dëkk ba. O wi saare maɓɓe nde. Ni dëkk yépp di baawaane ci dooleem. O wi e fof ɓe ɓaari e doole maɓɓe. Mu baawaane ko suñ doole. O wi makko ne, o wi makko ne ɗumanna e doole maɓɓe. Kon ñu baal ma xaq. O wi njaafoɗon. Manuma wax ci mbooloo. O wi o waawaa lepe yimɓe. Waaye xol bu sedd moo ma tax a wax. O wi ko ɓernde ɓuuɓnde waɗi haa o lepi. Kon ñu ngi gërëm Modou Thiam ak képp ku mu àndat. O wi ɓe calmina Modou Thiam kala mbo o ardi. Di gërëm Moussa Diawara ak képp ku mu àndat. O wi mbo salmina Moussa Diawara yo kala mbo o ardi. Di sant waa Thiamène yépp. O wi mbo salmina Thiamène. Ndax keroog wax naa leen ne. O wi o ñano haalanno on, wiino on. Yéen de, bis bu ngeen moomee réew mi. O wi tuma fof keɓɗon leydi ndi. Ma génn ci coono. O wi nden o immoto e Waaye kon yal na leen Yàlla jox réew mi. Amin ya rabbi ya ustaz. Ngeen baal ñu xaq. Amin, amin ya imam. Salmina. A baraka baake, Imam. Imam jaaraama jef. I la diyaamoo kendeyaata. O wi leɓu maa ngu moƴƴi. Ñaani Jaa. O wi Ñaani Jaa. Ali be parti miŋ kono, UDP le mu. O wi parti mo ngonɗuno ko UDP. Aduŋ parti ɲiŋ loota miŋ kamma. O wi parti o ko dari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Khadija a ko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. N be salmina party leader o. A ko a be party leader kontonna. Ousainou Darboe. Ousainou Darboe. No wiya bisimillahi e nder Ñaani Jaa. A ko a be a fo la le ko bisimilla Ñaani Jaa kono. Bisimillahi e nder Bisimilla e Caameni kono. No salmina chairman Doro Ba. A ko a be Doro Ba chairman kontonna. No salmina yimɓe wonɓe ɓee ɗoo fof, debbo e gorko, suka e mawɗo. A ko moolu bee melu be jaŋ, dindiŋ, keebaa, musu kafu kee, a be i bee kontonna. Si ɗum yawtii, ko kaalanmi. A ko niŋ wo tambita a be meŋ fo la. Ko e kulle rewɓe he. A ko musoolu la karoo la. Minen rewɓe ɓe. A ko itolu musoolu. Haa, emin poti yeesito de. A ko i ɲanta ka i kooma fele de. Sabu minen kala ɗo min ngoni. A ko biko itolu be daa wo darandiŋ. Ko ɗon tan min ngoni. Itolu ka tara wo to le. Ɗum noon miɗen mbiya Ousseynou. A ko i be a fo la Ba Ousseynou ye ko. December 28. A ko December 4th. Yo Allah tawni en ɗum. A ko niŋ Ala ye kende maabee. Minen ko min remooɓe. A ko itolu mu senelaalu le ti. Togu maaro tampinii min. A ko maani bootoo ye i batandi le de. Sa ndaari saaku maaro 1500. A ko niŋ i ye maani bootoo je 1500. Bidon diwlin 1700. Tulu bidoŋo 1800. Baydolo so wiyaama yo soɗɗu. A ko doobaa niŋ i ko a ye ko i ye wo saŋ. Min noon o tampi. A ko bataata baake. Minen ko faro amen ngo. A ko itolu la faroo. So jooɗiima. A ko niŋ i siita Ba Ousainou. Ko faro amen ngo min njiɗi on ligganoo. A ko a lafita i ye i maakoyi i la faroo to. Sabu min mbaawaa sood maaro. A ko itolu te maanoo saŋ noo la, daa saŋ noo. Si ɗum yawti. A ko niŋ wo tambita. Min ngalaa ndiyam ne. A ko jiyo te i bulu. A yii lopitaan amen o, Moustapha no haaliri. A ko i la lopitaanoo fele, comme Moustapha ye a fo ɲaameŋ, feŋ te jee. Haydara alaa toon. A ko feŋ ferendiŋ te jee. School amen o. A ko i la middle school o fele. A yii teachaaɓe amen ɓe hay quarterseeji ɓe ngalaa. A ko i la teachers olu hani quarters faŋo i la tara dulaa te i bulu. Ɗo fowno ko maayo to nder saare to ɓe keɓata suudu. A ko itolu be saatee kono i ka i accommodate jee le to. Ɗon nene kadi miɗen mbo ɗon tori. A ko i be daani la wo to fanaŋ. Si ɗum yawti. A ko niŋ wo tambita. Mi holla Ousseynou. A ko a be a yitandi la Ba Ousseynou la ko. Miɗen ɗo njogii gorkooɓe ɗiɗo. A ko kee fula be i bulu jaŋ. Ko worɓe jaambarooɓe. A ko i mu jatawuleŋolu le ti. Ko ɓe taƴooɓe futu. A ko i ka kutoo teyi noo le. Mi haalana mbo ɓe noon. A ko a be a fo la i ye. O annda ɓe. A ko puru i si i loŋ. O yiya ɓe. A ko i si i je. O hettina ɓe. A ko i si i suutee fanaŋ. O walla min e maɓɓe. A ko i si i maakoyi itolu fanaŋ. Ɗum woni Saydou Banna Thiam. A ko Saidou Banna Thiam. O hokki mbo ngaari yo defane bottaari. A ko a ye ninsi tuuraa dii i la puru i ye kontoŋo ke. Si ɗum yawti. A ko niŋ wo tambita. E Demba Ami Thiam. Demba Ami Thiam. On ne kadi okki mbo bottaari. A ko fanaŋ ye kontoŋo dii i la. On ko ndamndi okki mbo. A ko wo ye baa kotoŋo le dii i la. Yo Ousseynou tin ɗum. A ko puru Ba Ousseynou i se wo kalamuta. O nanngana min ɓe noon. A ko i se wo moo fuloolu muta i ye naŋ. O topitanoo min ɓe. A ko i se i topatoo. O waɗa e maɓɓe gite. A ko i se i jiibee fanaŋ i ye i suutee. O waɗa e maɓɓe juuɗe. A ko i se i buloo fanaŋ duŋ. O waɗa juuɗe e nder Ñaanijaa. A ko i se i la buloo fanaŋ duŋ Ñaanijaa kono. Hannde so Ñaanijaa ko UDP ko wiyanooma ko 75. A ko bii niŋ i ka a loŋ ko Ñaanijaa UDP 75 le mu. Hannde nden yo anndu ko 100%. A ko i se a loŋ ko bii 100% UDP le be Ñaanijaa. Min mbaɗaani ɗum hay laki laki. A ko hani nukuŋ nukuŋ faŋo te jee. Ɓe jemma e ñalawma miɗen ndarii. A ko tili fula suutewo i be looriŋ rek. Pour haa o gañoo rek. A ko puru i ye gaɲe. Sabu ko makko waawi fittan min gonɗi amen. A ko itolu jikita le ko itolu be i la ɲaajiyo fenke la fita la noo. Minen miɗen cutte loocol de. A ko i be busa kaŋ yaroo la de. Ɗum ɗon noon loocol ngol o helana min ngol. A ko wo yaroo nak i be busa kaŋ meŋ na i se a kati i ye. Ko ɗum mbiɗen mbiymoo-mi. A ko a ye wo doroŋ ne fo i ye. O jaaraama, mi salminiima. Jaaraama Jallo. A ye a salmini. A baraka, Kadija. Kadija jaaraama. Ala ka diyaamoo kendeyaata. Ala maa ka moƴƴi ka weeti ka waali. Saayiŋ silaŋ n na fondinkee kiliŋ kumandi. O wi jooni ko fondinke gooto ɓe noddata. I ka a fo a ye Mamadou Thiam. Mamadou Thiam o nootorta. N si a kumandi, a fanaŋ ye naa kuma dantandi la jee. Mamadou Thiam, aan ne ar keɓaa ko lebduɗaa e mbooloo ngoo seeɗa. Mamadou Thiam mo UDP. Mamadou Thiam ko UDP ñande. Assalamu aleykum. Mamadou Thiam ko assalamu aleykum. Mi salminii mo kala innde mum e yettoode muɗum. A ko a ye moo wo moo kontoŋ, a too aniŋ a la kontoŋo la. Mi salminii délégation o arooɓe ɗo fof. A ko a be délégation o bee kontoŋ na. Mi salminii sukaaɓe Ñaanijaa. A ko a ye Ñaanijankoolu kontoŋ. Mi salminii waadiraawo am mawɗo, biyeteeɗo Dawda Sow. A ko Dawda Sow, a la teerimaa baa le mu, a be a kontoŋ na. Omo Amerika. A ko a be Amerika. Mi salminii Mamadou Sabally. A ko Mamadou Sabally, a ye i kontoŋ, commando. Mi salminii Jesuma Cissé UK. Jesuma Cissé UK, a ye a kontoŋ. Mi salminii Yakumba Jayte, immo na darii. Yakumba Jayte, a be i kontoŋ na. Wonanii kam weltaare mawnde darogol ɗo. A keta a ye kontaani kuu baa ti a ye loo jaŋ. Hannde ko ɓe mbiyata ko rek, kuŋ taki kuŋ na wole kuŋo wati. Bari kuŋ men pukkita bere la wo maŋ kuŋo wati. O wi hayre hokkiinde hayre. O wi ɗum ko hayre nafi, kono hayre hokkiinde hoore, o wi ɗum nafaani hoore de. Ñaanijannaaɓe. O wi atolu Ñaanijankoolu. Since 1965. O wi bii 1965. Nden darogol am ɗo hannde is a pride. A ko a la loo jaŋ bii a proud ta baake. Alaa ko adii ɗum. A ko kuu wo kuu maŋ ke. Ko woni ko he nder leydi meɗen he. A ko meŋ ka taama n na bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, n be time meŋ. Niani Dia na yurmini. A ko Niani Dia kuwo baloo balafaa warata baake. Niani Dia na hersini. A ko Niani Dia kuwo maloo faŋo warata baake. Niani Dia na yurmini. A ko Niani Dia kuwo balafaa warata baake. Sa mbimi noon. A ko niŋ i ye a je a ye a fo. Ndeysaan, duuɓi 60. A ko ndeysaan, 60 years. Niani Dia kono wayi ni tan wayi. A ko Niani Dia be ɲaameŋ, a be wo ɲaa doroŋ ne la. Haalooɓe ɓe kaalino ɓe mbii. A ko diyaamulaalu ye a fo ko. Niani Dia naaɓe ko ɓe gertooɗe. A ko Niani Diankoolu mu siisewolu le ti. So ɓe cuuɗi. A ko niŋ i ye fenkoo, niŋ i ye maanoo fayi rek i ka i nooma. A ko diyaamulaalu ye a fo luŋ ko. A ko Niani Diankoolu be jiifoo kono. A ko i ko i te bo la i la jiifoolu kono. A ko bii niŋ a loota jaŋ. A ko ate fanaŋ si a haaɲita ka meŋ wo meŋ diyaata a ye a fo. A ko Gambia, meŋ be Gambia bantala be i ɲaa be a la. A ko a be a yitandi la Gambiyanoo bee la ko Niani Dia maŋ kuŋ moo wo moo la jiifoo kono. 2016. A ko 2016. Mi wullini chief. A ko a ye chief kumbondi. 2016. A ko 2016. Mi wullini député. A ko a ye député kumbondi. 2021. 2021. A ko a be chief kumbondi la koteke. Sabu o jotaay baɗaaɗo ɗo hannde. A ko ɲiŋ jotaayoo meŋ keta jaŋ bii. Chief o alaa ko waɗi. A ko chief o maŋ feŋ ke. Omo noddi meeting saare. The strong body here was in that meeting. A ko meŋ be nuŋ, meŋ ke naa degereta nuŋ jaŋ, wo le mu NRP ti. A ko a maŋ UDP daŋ meŋ na fo 21 votes doroŋ, a ye wo le daŋ UDP la. A ko i bota jee i taata chairmanship la. A ko fo bii i maŋ muru naŋ jaŋ. A ko UDP ye i kosi 86 vote le la. A ko wo history le be continue la. A ko Ba Ousainou. A ko Niani Dia fondinkelu fele. A ko niŋ i ye jiibee koroosi mansakundaa full service. A ko itolu mu senelaalu le ti. A ko itolu mu senelaalu le ti. Bari niŋ i ye a jiibee bii, a ko Niani Diankoolu karanta saayiŋ de. Bari itolu lafita meŋ na. A ko Niani Dia ye boyi i be daameŋ to. A ko itolu la yaakaar te political wo political party to, meŋ maŋ ke UDP ti. A ko itolu ye a je UDP doroŋ. A ko itolu doroŋ ne Niani Dia consider. A ko niŋ moo si loo noo platform o to, i ke minister ti faŋo, i ye a fo ko Niani Diankoolu mu siisewolu le ti. A ko i be loo la le i ye a yitandi Gambia ko itolu te siisee. A ko a be a fo la atolu youths o, Niani Dia youths o le ko. Mi torotaako. A ko ate te daaniroo ke la. Sabu mi yii UDP e jimoto mbiya kam. 2019 mi tawiima State House. A ko a tara 2019 State House. On tuma there was water crisis in Gambia. Wo tumoo water problem. A ko Cham a samba, niŋ i maŋ a samba doo le be a samba. Fourth day. A ko luŋ foloo. A ko a ye a call. A ko a be nuŋ Kass. A ko Cham, a ko a ye ko i be miŋ? A ko Ba Ousainou, m be dindiŋo ke karandi kaŋ. A dii le pour Ala niŋ kiilaa kamma. A ko itolu buka lafi pour kuwolu ye lankenema o ka publicity. A ko Ba Ousainou i la ɲaa jaŋ, a ye jaŋ maamandi baake, a ye jaŋ jiijaa. A ko niŋ i taata muruŋ muruŋ a saatewo bee bii. A ko saatewo a balafaa warata. A ko muŋ ne ye wo naati? A ko doolu le kijoolu le ye fara. A ko mansakundaa naata jaŋ ne. A ko parti naata jaŋ. A ko a ye a la murubaa taa. A ko a ye a la kodoo taa. A ko a ye menti saŋ. A ko dindiŋolu bee, ali ŋa saatewo setsetal. A ko a bulata a la suwo santo. A ko a taata baa to. A ko a taata i welcome. A ko UDP ye naa bii chairman. A ko niŋ moo wo moo wulita, i be dookuu kaŋ mansakundaa, niŋ i ye oppositionoo ke. Niŋ i ye mansakundaa la kumoo fo, i si i bayi, wo ite feŋ dii le la. It is worked by charity organization, but not by any government. A ko meŋ wo meŋ dookuuta Nyani Jai, philanthropicolu le ye a dookuu, bari government maŋ feŋ dookuu jaŋ. A ko Nyani Jankoolu, ŋa ali ɲininkaa, ali a yitandi n na, mansakundaa meŋ be siiriŋ, a ye muŋ ne ke ali ye? A ko a be history yitandi ali la le. A ko doolu ko ke jaŋ ne to. A ko youth of Nyani Jai. Youth of Nyani Jai. A ko ali ye chance meŋ soto. O wii opportunity mo keɗɗo ɗo. O wii government mo ngannduɗaa ko on nannata waɗanta on ko njiɗɗon. O wii ko laamu United Democratic Party. O wii si wonaa UDP, o wii Nyani Jai on dutoto. O wii te ko leyɗe maayo he dutoto. O wii on continent tampere. O wii Ba Ousainou, sa yehi lopitaan ɗo, o wii sa yehi ɗo rewɓe ɓe njibinta ɗo, o wii ko 4 meters square. O wii ko mitareeji 4 rek. Niŋ i ye musu naani meŋ ye a loŋ timoo ye muta, niŋ i ye i soto, a ko i ka sii le i ye ɲoo jiibee. A ko sukuuloo jiibee Chairman jaŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a build? A ko o haali on nani. A baraka Cham, Mamadou Cham. O wii Mamadou Cham, a jaaraama. Saayiŋ m be diyaamu la labaŋo miŋ kumandi la jaŋ. Leɓo watindi mo okkata o. I ka a fo le Jaabi. O wii ko Aboubacar Jaabi. A bota sitoo koto le. Boubacar Jaabi, o wii ko sitoo koto immori. Boubacar Jaabi. Boubacar Jaabi. A bota sitoo koto le. O wii sitoo koto immori. Koto. Amulay Si, chairman, o wii o salminii ma. O wii yettaare maa nde pour hawrindingol yimɓe ɓe suudu he suudu. O wii a jaaraama. O wii Moustapha, yettaare maa nde area council ɗuman, o wii a salminaama. O wii Doro Diallo chairman, o wii a salminaama, a juuraama, o wii etaare maa nde hettinaama, nde yiyaama, a jaaraama. O wii mbo waawi daro ɗo, o leɓa ɗo haa fitiro yona. O wii o wattaa arrière, o ruttotaako ɓaawo. O wii kono ɗo yeeyta ɗo ɗe heewi. O wii he ɗum, o wii o salmina salminaango watindo. O wii ɓural leydi ngal. O wii ɓurɗo o muñ leydi he. O wii ɓurɗo o muñ he leydi. O wii pour ɓiɓɓe leydi ɓe. O wii ko ɓiɓɓe leydi ɓe o muñani pour haa Gambia softi ɗo, softi ɗo. O wii yimɓe tawtuɓe ɓe tooñɓe o. O wii si o ko miti tegiima he dow goɗɗo. O wii si o funti yaas. O wii lamndoɗaa o. O wii nden jayngol funtat de. O wii kono bi o funti. O wii tooñɓe o ɓe. O wii ko o yaafi o. O wii pour sabu Allah. O wii te ko Allah he baɗɗo sabar. O wii nden makko kulle mo ɓe nganndaa ko kulle Allah. O wii te o wiya ɗon. O wii kala degginatɗo o. O wii ka tooña. O wii ano tooña, ano yakka innde. O wii ta ano ɗumana yenna. O wii ngacciden joom he Allah. O wii kala jennatɗo. O wii a yiyat ɗum. O wii si Allah waɗi. O wii ko salminaango watta haa jooni. O wii makko ko